Igikombe musigaje kukibona ku bice bingahe muri kano kanya? Je numva yuko nabo ni 90% cyangwa 90%. Namo nawo umupira uhindagurika, mugabo je ndazi ko nzoga no mugwa bamaze gukoroka ni Etoile du Matin bazoza tuzokina. Nibaza yuko aho mva nawe si igitsindo kimwe cyangwa bibiri bima 3 points, sinzi ko cobura hano bayo ko jewe ahubwo uwo mwanya je finale yanje yari ahubwo jewe na fédération ko nokina iyi nkayikina igikombe kiri ngama. Amuri Manirakiza mu rukino rutari rworoshe imbere y'umugwi wa PVP Buyenzi, amanota 3 muyakeshiki, mwiyumva gute muri kano kanya, muyatuye bande? Mbo ikintu cyambere coco nova yuko nokesha Uhoraho wewe ko niwe apanga byose, niwe azi yuko napanga, niwe ko dukesha Imana kubera na Mariya twarize turirira Imana kubera ko natwe uyu mwaka bodo igikombe, kandi objectif twari dufise kubera chaque match yose twategura nka finale. Rero nova yuko ni intsinzi, ikintu cyambere coco ndekesha Imana. N'urukino mwakinye mwari mugandaye, mbega nta bwoba mwari mufise yuko mushobora gutakaza na Mariya mutari mumeze neza mu mutwe? Oya, benshi baze kumenya twoza turira, ahubwo ajya marira benshi nibatawe icyo arico na marira yacu kubera ni ikintu twari dufise objectif yuko twoshika. Rero nova yuko ni ibintu twaje dufise ishavu ryinshi, iryo shavu twaje twerekana umupira wacu dufise, ko benshi bazi ko tuza tukarira ngo turi imfuvyi, mugabo twova yuko ni CPVP yapfuye, hapfuye umurongozi, umuryango urahari, hari umugore wiwe, hariho n'abana, ibintu byose bafashe mu minwe. Nova yuko ni ibintu twaje dufise inguvu kugira ngo dujanire famille igikombe twateguye kuva kera. Hagati mu rukino umukinyi wanyu yarose carton rouge, mbega nta nguvu zabagabanije mwaze kubona ko amaze kuronka carton rouge? Mbo sinzi ko mwayibonye, ahubwo hageze aho je mpamagara abakinyi igihe bamaye rouge, abakinyi ahubwo abakinyi biwanje nibo bacaronka n'inguvu gusumba, ariko bacashika inguvu nyinshi bati aha rero ahubwo ngaha tugire inguvu zose zishoboka kugira iki tukine neza umupira, ariko bakinye umupira neza kandi n'ubu nabo bakutonga iminota 10. Nova yuko umupira tugakurana neza. Mbere nova yuko na noshimira abakinyi cyane bitanze uko bashoboye, conseil zanje bazikurikije 100%. Mwari mwasabye ko umutekano wokongerezwa, abahagarikizi babunyoye bakaboneka kuri no rukino, mbega mwishimiye ingene ivyo bibiri mwari mwasabye byagenze? Mbo kubyerekeye umutekano vraiment rumeze neza, kuko urabona ko tina abafana ku mpande zose bari batekanye, bari ko twokina gusa. Rubaye ko ku ruhande rw'abahagarikizi agahaze ni kabura, ni agahaze kabura kubera ko iyi match yari iremereye cyane gose, yari iremereye. Rero utari mu arbitre uba strict kenshi usanga wihenze, si ukuvuga ngo wohengama, kenshi urihenda. Rero ubukosa bwabaye, mbwa nawe nyene nobakeza babitwemo neza ego. Ku bandi inkino zaramaze kurangira, ariko wewe haracariho urukino. Igikombe musigaje kukibona ku bice bingahe muri kano kanya? Je numva yuko nabo ni 90% cyangwa 90%. Namo nawo umupira uhindagurika, mugabo je ndazi ko nzoga no mugwa bamaze gukoroka ni Etoile du Matin bazoza tuzokina. Nibaza yuko aho mva nawe si igitsindo kimwe cyangwa bibiri bima 3 points, sinzi ko cobura hano bayo ko jewe ahubwo uwo mwanya je finale yanje yari ahubwo jewe na fédération ko nokina iyi nkayikina igikombe kiri ngama, mugabo nta kundi ko vyabaye uko nzokina igiporo nzokimarira. Nova yuko ni igikombe ngira nova 100% ngiye gutora. Uti ntuzobura igitsindo kimwe canke bibiri biguha amanota 3, gutyo ugatahukana bwego igikombe. Uwutwaye igikombe turazi ko aca aserukira igihugu, witeguye gute kugira ngo userukire igihugu neza? Mbega uzokomeza umugwi mu gushiramo bashasha, bimeze gute? Mbo ni ihangiro twari dufise, kubera ihangiro jewe na perezida wanje twari dufise ihangiro yuko twotegura tugatwara igikombe, ahubwo tugategura na Champions League ku buryo duseruka hariya mu makungu nibuyiburi tugagira kure. Rero nova yuko ku mpapuro ku bakinyi twako turarondera barahari, muzababona, hari abazova hanze, hari abandi twubunga hanyene tuzokongereza kugira ngo turabe ko hariya nibuyiburi ntitumara amazi, ahubwo ibe PVP ikomeye ku buryo n'Abarundi bashima. Abakunzi ba PVP Buyenzi babagumye inyuma kuva ku munota wa mbere gushika ku wa nyuma, hari akajambo mushobora kubabwira? Ndabashimiye cyane gose imva mutima, ndabashimiye cyane kubona n'abantu bambaye hafi mu mimenyerezo, barambaye hafi hose, bagiye tubamba hafi. Nuba yuko nubashimira muri bwamwe bwacu barabizi, nari nabemereye nkitangwa shambara ko uyu mwaka nzoga inguvu zanje zose zose ishoboka nkate nkabe zikomeye. None objectif yanje nashyize ko ahubwo tugiye gutegura Champions League hariya tuzovyigenzamo gute.